ciao bella cosa cucini di bello quello grande non vedevo l'ora di poterlo degustare buonissimo gioia è buonissimo lo vediamo qui c'è un pezzo di testa questo questo è il tentacolo questo è il tentacolo va bene gioia va bene che bontà che bontà che bontà abbiamo pure gli aspanici poi tanta roba tanta roba amore ciao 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 non vedo l'ora di degustare questa bontà ciao tesoro ciao ciao tanti bacioni ciao amore ciao grigina ciao hai visto la mamma quante cose buone che ha preparato ciao grigi ciao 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 amore grigi si è seccata grigina cosa hai preparato amore il polpo con le patate che bontà che bontà che bontà buonissimo il polpo quello grande vero si fa una vera delizia davvero brava brava gioia complimenti brava brava sempre bravissima che bontà ragazzi che bontà polpo con le patate grazie amore grazie di tutto un bacione grande grande ciao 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 beautiful e vai grigi tu non lo vuoi polpo sembra arrabbiata sei ora te lo diamo ciao grigina ciao ciao tesorina ciao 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 bella ciao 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 Grazie a tutti